Wosst Dir, datt eng Milliard Leit weltwäit keen Accès u proppert Waasser huet? An een Drëttel vun der Mënschheet huet nik mol eng propper Toilette. Schwéier virstellbar, awer wouer. A méi schlëmm, all Dag stierwen 4.500 Kanner duerch kontaminéiert Waasser. Unicef Lëtzebuerg huet eis mat op den Terrain geholl, fir op dës miserabel Zoustänn opmierksam ze maachen. 20 Joer Krich an de genozidäre Regime vun Pol Pot hunn aus dem Kambodsch eent vun den äermste Länner vun der Welt gemaach. Ma zanter den nonzeger Joren probéiert d'Land, déi verluere Joren nees anzehuelen. Do gëtt et awer nach grouss Ënnerscheeder tëscht der Stad an dem Land. Baussent der Haaptstad hu just 17 Prozent vun de Leit iwwerhaapt eng Toilette, also e Lach am Buedem mat engem Bambushaisje ronderëm. Dës Zoustänn féieren zu Krankheeten, déi ee Kand op 5 virum Alter vu 5 Joer ëmbréngen. Am Land gëtt et zwar vill Waasser, ma leider ass et net d'Quantitéit, mee d'Qualitéit, déi entscheedend ass. Also de gréisste Problem, deen an den Dierfer herrscht, ass eben, datt ëmmer nach esou Krankheete wéi den Duerchfall bei de Kanner ganz dominant sinn. Immens vill Kanner am Alter bis zu 5 Joer un deene Krankheete stierwen. Dat gëllt et natierlech ze vermeiden. Déi Approche, déi mir elo bei dësem Projet hunn, ass, dat d'Communautéit bei der Léisung mat agebonne gëtt. Et ass immens wichteg, dat si selwer fäerdeg bréngen, sech ze mobiliséieren. A mir versichen hinnen natierlech do dee Soutien ze ginn. Well nëmme wann si implizéiert ginn an de Changementer an hirem eegene Verhalen, ass et och op Dauer machbar, dat déi Changementer effektiv en Impakt hunn. An deementsprechend gëtt sech dovunner erwaart, dat dann natierlech och déi Krankheete substantiell verréngert ginn, esou dat am Fong Kanner eng eng besser Zukunft hunn a virun allem op Dauer gesond sinn. Zanter zwee Joer hëlt dem Nina seng Famill um Hygiène-Programm vun der Unicef deel. D'Nina wunnt zu Krang Makak, engem Duerf westlech vun Phnom Penh. Seng Schwësteren an Elteren gi lo duerch dëse Programm iwwer Hygiènesmesuren informéiert, ma si kréien och Rotschléi a ginn opgefuerdert, déi geléiert Saachen am Duerf ëmzesetzen. Also et geet am Fong net duer, hinnen nëmmen Toiletten ze ginn, d'Latrinnen, an dann ze hoffen, dat se se och benotzen. Hei sinn einfach déi Problemer, dat d'Leit iwwer Joerhonnerten am Fong net gewinnt waren, Toiletten ze benotzen. Dat heescht, och wa mir se elo géifen dohinner stellen, wär et net forcément sécher, dat se se och benotzen. Dat heescht, et ass immens wichteg, dat mer zesumme mat de Communautéiten eis dohinner sëtzen an da kucken, wat mer am Fong kënnen dozou bäidroen, fir dat si hir Comportement och änneren. Dat heescht, et ass immens wichteg och fir si, dat si am Fong de positiven Impakt vun esou eppes gesinn. Hinnen ass et net ëmmer ganz bewosst, dat hir Kanner forcément doduerch stierwen, well se zum Beispill net genuch Assainissement an net genuch Hygiène hunn. An esou weise mer hinnen dann zesummen, dat den Impakt vun der Kanneriwwerliewensrat am Fong ganz héich ka sinn, wa se Toilette benotzen. D'Rotschléi sinn breet gefächert, et geet ëm de Gebrauch vu Seef, dass een sech sou dacks soll d'Hänn wäschen oder dass ee säi Waasser gutt stockéieren a filtere soll. Am Duerf, sou wéi och an eiser Zäit deemools, lieft ee bis haut nach zesumme mat den Déieren. Et geet drëms d'Déieren aus dem Liewensëmfeld, also dem Haus ewech ze kréien an och ze erklären, dass et wichteg ass eng Toilette ze hunn, mat engem Lach am Buedem an enger Clôture, fir bëssen Intimitéit. Zënter dat mer eng Toilette hunn a proppert Waasser, geet et de Kanner gesondheetlech vill besser an et ass einfach méi praktesch. Et ass alles elo méi einfach an ech sinn net méi sou dacks krank. D'Unicef verléisst sech op Leit wéi de Mister Wen, Vizechef vun der Gemeng. Mat siwe Kanner huet de Mister Wen séier verstanen, datt d'Hygiène vill Virdeeler huet a wëll domat e Beispill ginn fir dat ganzt Duerf. Hei ass eis Kichen. Dem Mister Wen ass d'Gesondheet vun senger grousser Famill ganz wichteg an hien hëlt och d'Intimitéit vun senge villen Duechtere ganz eescht. E weess, datt et geféierlech ass, wann se nuets an den Dschungel ginn. Hei ass eis Buedzëmmer. Hien hat 2004 schonn eng Basis-Toilette gebaut, Haut huet hie souguer eng richteg Buedzëmmer mat Dusch an Toilette. Ronderëm eist Duerf steet alles voll mat Beem a Gestrëpps. Fir d'Leit ass et dat einfachst vun der Welt, fir hiert Geschäft direkt hannert dem Haus ze maachen. Et ass dofir schwéier, se ze iwwerzeegen, op eng richteg Toilette ze goen. Mir hunn 3 Methoden. Mir soen hinnen, datt et méi responsabel ass géintiwwer hirer Famill. Mir ginn mam gudde Beispill vir an widderhuelen de Message ëmmer erëm. D'Leit nenne mech schonn de Monsieur Toilette. An dëse Message gëtt iwwer all Weeër vehiculéiert. Versammlungen am Duerf. Ma och aner einfach Mëttele gi benotzt. D'Duerfbewunner kréien Illustratiounen ausgedeelt, déi si mussen an 3 Kategorien andeelen, eng gutt Praxis, eng akzeptabel Praxis an eng schlecht Gewunnecht. Duerno ginn d'Biller erkläert. Dann muss een awer och nach kucken, ob d'Leit dat Geléiert och doheem ëmsetzen. Dofir ginn dann Bulletinen ausgedeelt, Stécker Pabeier, A jiddweree mécht da seng Stëmm an déi Enveloppe, wou se higehéiert. Sech d'Hänn wäschen virum Iessen an no der Toilette, sech d'Hänn wäschen iert een ësst, sech d'Hänn just mat Waasser an ouni Seef wäschen. Dësem Duerf ass dat bekannt. Dëst ass déi zweete Kéier, dass mir iwwer d'Hygiène an dësem Duerf schwätzen. They got 71. Et sinn der 71 vun 86, déi hir Hänn no der Toilette an virum Iessen mat Seef wäschen. Mee dovunner 9, déi hir Hänn nëmmen mat Waasser wäschen. Villäicht mussen mir et nach een Kéier erklären, well den leschten ass net gutt. Fir wierklech ze iwwerzeegen, gëtt et näischt Besseres, wéi et ze weisen. D'Waasser gëtt an all Haus getest, fir ze weise wou d'Krankheeten hierkommen. D'Waasser vu ganz verschiddene Quelle gëtt getest, och dat wat fir d'Kichen an d'Telleren benotzt gëtt. D'Echantillonen gi mat engem chemesche Produit vermëscht, deen d'Faarf wiesselt, wann e mat Duerchfall oder Typhoidbakterien a Kontakt kënnt. Dat dauert 24 Stonnen. Duerno kréien d'Duerfbewunner d'Resultater matgedeelt. Haut wéilt ech iech d'Resultater vun den Tester weisen, déi mer gëscht gemaach hunn. Wann d'Fuerf esou ass ewéi dës hei, heescht dat, dass e Virus am Waasser ass. An deejéinegen, dee vun deem Waasser drénkt, kritt Duerchfall. Dat heite Waasser ass aus dem Buer vum Här Oi a vun deem kritt een Duerchfall. Fir d'Gesondheet vun de kommende Generatiounen ze sécheren, muss ee ganz fréi ufänken. Zappt är Hänn net direkt an d'Waasser, well se si jo knaschteg an da kann d'Waasser och knaschteg gi fir déi aner Kanner. Verstitt der dat? Et muss schéin tëschent de Fangeren an och ënnert den Neel gewäsch ginn. Haut hunn 3 Véierel vun de Schoulen, wéi déi vum Nina, en Drénkwaasser-Accès an Toiletten. Am Nina sengem Duerf huet elo all Famill eng Toilette an déi nei Gewunnechten, déi d'Unicef vermëttelt huet, goufen adoptéiert. Wann ee bis de Lien verstanen huet tëscht den Hygiène-Gewunnechten an der Gesondheet vum Kand, kréien déi nei Mesuren séier gudden Uklang. Um Mekong geet d'Sonn vu muer op iwwer dem Land vun Angkor. Mat engem bessere Gesondheetszoustand vun de Kanner an domat kann d'Land och d'Defie vun der Zukunft besser assuméieren. An eben dowéint ass et wichteg, d'UNICEF um Terrain z'ënnerstëtzen. Dat kënnt der maachen, andeems der an de Keese vum Cactus deen heite Bong bezuelt. Dat kënnen 3 respektiv 6 Euro sinn. Respektiv kënnt der och en Virement un d'UNICEF maachen. Dës Enveloppe, déi lung haut an all Boîte. Proppert Waasser fir d'Nina heescht d'Aktioun. Nina an och alleguerten déi aner Kanner am Kambodsch soen iech elo schonn e grousse Merci. Dat war et fir haut. Äddi a bis muer.